Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Soekarno Karno, channel yang menginformasikan hal-hal yang sederhana yang ada di sekitar kita menjadi luar biasa karena tahu ilmunya. Kali ini saya akan berbagi tips sederhana dan informasi tentang khasiat dari daun kumis kucing untuk mengobati rematik. Ini daun kumis kucing yang biasanya kita jadikan tanaman hias di depan rumah kita, ternyata sangat ampuh dan luar biasa sekali bisa mengatasi masalah di persendian, terutama untuk penyakit rematik. Rematik sendiri adalah penyakit yang menyerang persendian, otot, dan urat. Pengobatan untuk penyakit ini biasanya ditunjukkan untuk mengurangi rasa nyeri, menghilangkan peradangan, serta memelihara fungsi persendian agar tetap dalam keadaan baik. Untuk penyebab rematik memang banyak pakar yang belum mengetahuinya secara pasti ya. Namun disinyalir penyakit ini disebabkan oleh beberapa faktor, termasuk faktor genetik, infeksi akibat virus, atau karena perubahan hormon yang terjadi di dalam tubuh kita. Sebelum saya membahas tentang pengobatan rematik dengan daun kumis kucing ini, saya akan menjelaskan beberapa gejala dari penyakit rematik itu sendiri ya. Yang pertama, nyeri pada anggota gerak tubuh. Yang kedua, otot menjadi lemah dan kita sering tidak kuat berjalan jauh. Yang ketiga, terjadi peradangan dan bengkak pada persendian, biasanya agak berwarna kemerah-merahan ya. Kemudian yang keempat, sendi terasa kaku. Yang kelima, terjadi kejang dan kontraksi pada otot-otot kita. Yang keenam, mungkin gangguan pada fungsi persendian. Yang keenam, bunyi pada sendi. Biasanya kalau kita jalan atau kita bergerak ada bunyi kretek-kretek ya. Yang kedelapan, sendi sedikit mudah goyah. Yang kesembilan, perubahan bentuk pada organ tubuh. Yang ke-10, yang ketika sudah agak parah biasanya adanya benjolan atau nodul-nodul yang berwarna merah kehitam-hitaman. Itulah beberapa, kalau kita ada gejala seperti yang saya sebutkan tadi, maka kemungkinan besar itu adalah penyakit rematik. Memang ada beberapa cara pengobatan tradisional yang bisa kita pakai untuk mengobati penyakit rematik ini. Salah satunya adalah menggunakan daun kumis kucing dengan sedikit ditambah daun meniran ya. Ini kedua-duanya sangat mudah kita dapatkan. Jadi pengobatan herbal itu aman untuk jangka panjang. Mungkin kelemahannya adalah dia tidak bisa mengobati secara langsung. Mungkin butuh beberapa waktu ketika obat ini bisa meringankan penyakit kita. Untuk caranya, kita siapkan daun kumis kucing dan meniran, kemudian kita cuci bersih dengan air mengalir sampai benar-benar bersih. Kemudian kita siapkan 3 gelas air. Kemudian kita rebus. Kemudian kita masukkan daun kumis kucing ini tidak membutuhkan terlalu banyak, mungkin sekitar 5-10 helai ya. Kita rebus dengan api sedang besar, jadi tidak terlalu besar apinya. Mungkin untuk perebusan ini membutuhkan waktu kurang lebih 15-20 menit. Ini kita masukkan daun kumis kucingnya. Begitu juga dengan daun menirannya. Daun menirannya pun ini juga jangan terlalu banyak. Kita ambil daun-daunnya tanpa batangnya, kita singkirkan. Lalu kita rebus bersamaan. Sekali lagi, untuk perebusan ini membutuhkan waktu kurang lebih 15-20 menit. Nanti kita rebus dengan 3 gelas, kita sisakan kurang lebih tinggal setengahnya aja. Untuk perebusan ini usahakan jangan ditambah apapun, gula atau madu atau yang lain-lain. Kita rebus sampai tersisa airnya tinggal setengah. Setelah kita rebus tadi airnya tinggal setengah, maka kita saring,
kita jadikan 3 ya. Karena nanti kita akan minum 3 kali sehari, yaitu pagi, siang, dan malam. Untuk rasa dari rebusan ini mungkin agak pahit karena itu adalah efek dari daun meniran tadi ya. Sebenarnya kalau daun kumis kucing itu tidak terlalu pahit, karena ditambah meniran maka rasanya agak pahit. Dan ini sekali lagi kalau bisa jangan ditambah gula. Kita minum kurang lebih setengah gelas tadi 3 kali sehari. Kalau kita minum secara rutin tanpa putus, mungkin kurang lebih 3-5 hari penyakit rematik kita akan sembuh ya. Dan setelah penyakit rematik kita sembuh, kita juga masih bisa meminum mungkin sehari sekali untuk pencegahan rematik itu datang. Karena lebih baik mencegah daripada mengobati, itu adalah semboyan dari pengobatan herbal. Karena herbal itu pengobatan yang membutuhkan waktu dan proses, tidak seperti obat kimia yang efeknya bisa secara langsung. Mungkin ini yang bisa saya sampaikan. Bila ada kekurangannya saya minta maaf. Semoga bermanfaat untuk teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe biar video-video saya bermanfaat untuk banyak orang. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.